Di média sosial sai gati raga nepuk anak komén nganggon pertanyaan ené. Apa sih ané jejehanga jak pemerintah, jak para tenaga kesehatan jani sebenarné? Setondén to, né pang satu persepsi malu nah tentang virusé. Virus né madan coronavirus SARS-CoV-2 né seken ada, bro. Yén kamu terjangkit virus ini, kamu bisa gén sing ada gejala sama sekali, né ané ngenahné siteng, seger-seger gén asané nah awakné, padahal ngaba virus. Gejala ringan, né ané imun tubuhné cocok nundung virusé uling awakné. Ané carané cekoh-cekoh gén, ada masih ané ngasén sakit kolongan, cara nak masuk angin biasa. Atau bisa gén layahné sing ngasén asan dedaran, atau cunguhné cara sing ngidang ngebonin apa. Timpal raga ada né ba positif ané kéné gejalané. Ngaé raon, aéng pakehné, sing asénina pakeh. Gejala sedang, ané cara kéné, bisa gejalané cara awakné demam, kebus dingin, batuk keras, cekoh-cekoh, agak kéweh maangkihan, sakit sirah, bayu lemet, mulut kering, ada né kanti mencret-mencret. Timpal raga ané lén, ada né ba positif gejalané cara kéné ya, bro. 11 dina awakné kebus, batuk-batuk. Aget jani ba seger swab negatif anakné. Gejala berat. Né ané kéweh. Yén gejalané berat kéné bisa kanti keras sesakné. Ngomong gén ba kéweh gati, endep-endep ti angkihané. Liu ané perlu penanganan khusus, harus masuk rumah sakit, maopname. Bisa kanti harus masuk ICU. Ané paling gawat bisa harus baang nganggon ventilator. Yén ba parah gati nah amor ing acintia payu, bro. Lénan kén gejala-gejala ané sambatang mara to, ada masih gejala lén ané laporanga pasién ané suba positif kena COVID. Ada masih gejala-gejala ané sing umum. Ada né jerijin batisné misi beseh-beseh. Ada né ngenah misi barak-barak awakné cara genit to. Ada né cara kenyat uatné. Ada masih né madan silent hypoxia. Né bahaya, awakné sing ngasén né nimbané sesek, sing ngasén né nimbané gelem. Padahal kadar oksigen di getihné to ba bedik gati. Bahaya ti keadaanné to. Yang jelas, né virus baru, bro. Kondén makejang tentang virus ini tawanga jak ilmuwané. Nu pelajaina sifat-sifatné. Pokoknya penyakit COVID ini cara HP dari Cina, gampang didapat, banyak fiturnya. Yén tambah liu anaké kena, virusé bisa berubah, me-upgrade ya virusé, mutasi. Tambah kéweh ngalih ubat ajak ngaé vaksinné. Ubat virus ini kondén ada, bro. Kondén ada ubat ané terbukti membunuh virusé. Ané latné kena COVID to kenapa bisa nyegerang dadi negatif swab? To ulian imun tubuhné ané bekerja nundung virusé. Ubat ané selamané baanga dokteré untuk ané positif to, cuma untuk meredakan gejala-gejalané, membantu tubuh apang ngidang nundung virusé. Masalah nyanan, yén kena virus ini, nyén gén ané lakar gejalané ringan, nyén gén ané lakar gejalané sedang, nyén gén yén kena gejalané berat, raga sing nawang pasti masih, bro. Kondén pasti masih ba ringan apa berat to. Bisa gén gejalané ringan pertama-tama, makelo-makelo malah dadi berat. Atau sebalikné, gejala berat, makelo-makelo ringan dadiné. Yén menurut statistik to, ané berat gejalané anaké ané lingsir-lingsir, ajak ané ngelah penyakit bawaan cara diabet, jantung, darah tinggi. Bahkan menurut laporané ané né, secara statistik, lebih dari 80% ané ba positif terinfeksi to gejalané ringan. Bahkan ada né ngorang kanti 99% ané terinfeksi tah 1% gén ané gejalané berat, harus misi penanganan rumah sakit. Tapi menurut raga né perhitungan ané bas optimis gati. Nah, terus ba ja kéto, kenapa koné harus angetang gati? Pertama, ingetang, bro, angka 1% to jelema makejang. Satu kematian gén ba banyak to, apa buin ratusan, apa buin ribuan. Bayangkan kamu ngelah kaki, dadong, bapa, atau mémé, ané pantesné yén sing ada virus ini, nu ngidang idup buin 10 tahun. Jani ulian gelem kena virus ini ngalahin jani. Liu ané maboya, ulian kondén keluargané atau kondén ibané padidi ané kena. Nah, anggap yén misalné kamu sing peduli jak nasib kaki, dadong, mémé, bapa kamu né, ané penting hidup kamu né gén. Memang sih kamu masih muda dan sehat, sing ngelah penyakit bawaan, lantas kena COVID ini kemungkinan besar kamu kal gelem ringan gén, sing kanti mati. Tapi seberapa yakin kamu yén iban kamu né to sehat dan fit? Seberapa yakin kamu, kamu sing lakar gelem ngereres? Kamu ba terbiasa olahraga, kamu sing merokok, kamu kapah minum-minum. Yakin gati yén kamu kena gejalané lakar ringan-ringan gén? Ada tokoh terkenal ané gembar-gembor bahwa sing ada anak mati murni karena COVID tanpa penyakit bawaan. Mauk to, bro. Omongan tanpa data, tanpa dasar to. Suba tercatat beberapa kasus yang meninggal murni karena COVID tanpa penyakit bawaan. Nah, anggap masih yén sing mati, kena gejala berat, kala berhasil selamat. Setelah to nak nu harus berjuang memulihkan diri apang kembali seperti semula, ulian kerusakan ané ditimbulkan virusé ke sel-sel tubuh, bro. Timpal raga ané taén kena, ada ané jani énggal gati ngasén kenyel, mara magaya bedik. Ada masih ané bokné rontok setelah sembuh uli COVID. Yén orang tawah, mula ada né tawah, mula ada anomali. Ada masih anak ané lingsir, ané positif swab covid, gejalané ringan. Terus jani ba seger, ba negatif, seger-seger gén jani sing ngasén apa. Nak cocok-cocokan masih imun tubuhné jak virusé. Sangkalné raga ngorang tuni, yén kena covid sing ja kal pasti mati. Tapi sing ada jaminan masih yén gejalané lakar ringan.